comme je lui avouais être encore à Playa de Haro et que je téléphonais de l'hôtel, elle s'étonna tout d'abord de la qualité de la liaison. De mon côté, également, j'entendais sa voix si clairement que cela ne me semblait pas possible d'être séparé par plus de 800 kilomètres. Je lui demandais tout d'abord si elle avait reçu de la correspondance concernant mon ultime opération, celle qui devait extraire de mes hanches les plaques de métal qui avaient permis la soudure de mes os. Comme ce n'était pas le cas, je lui avouais que j'avais l'intention de m'offrir une autre semaine de vacances. Et de ce fait, je regagnerais la Suisse le lundi suivant. Comme rien ne motivait mon retour immédiat, elle me donna raison. Lorsque j'eus terminé, je ne perdis pas un instant et retrouvai mes copines au camp du bonheur. Comme elles s'apprêtaient à me faire leurs adieux, j'allais me faire le plaisir de leur créer un effet de surprise. Pour une fois que je fais connaissance avec une compagnie aussi gracieuse que la vôtre, je serais vraiment stupide de vous laisser tomber comme ça. Et j'aurai des remords à vie, ça c'est garanti. Alors je reprendrai la route de la Suisse lundi prochain. La semaine qui suivit fut loin d'être inactive et ennuyeuse. Nous occupâmes nos journées par des baignades, des jeux de boules et du volley-ball. Il y a le ciel, le soleil et la mer. Il y a le ciel, le soleil et la mer. Allongés sur la plage, les cheveux dans les yeux et le nez dans le sable, on est bien tous les deux. C'est l'été, les vacances, oh mon Dieu, quelle chance. Il y a le ciel, le soleil et la mer. Il y a le ciel, le soleil et la mer. Ma cabane est en planche et le lit n'est pas grand. Tous les jours c'est dimanche et nous dormons longtemps. À midi sur la plage, les amis de notre âge chantent tous le ciel, le soleil et la mer. Chantent tous le ciel, le soleil et la mer. Et le soir, tous ensemble, quand nous allons danser, un air qui te ressemble vient toujours te chercher. Il parle de vacances et d'amour et de chance en chantant le ciel, le soleil et la mer. En chantant le ciel, le soleil et la mer. Quelque part en septembre, nous nous retrouverons. Et le soir dans ta chambre, nous le rechanterons. Le soleil et la mer, nous aurons le ciel, le soleil et la mer, nous aurons le ciel, le soleil et la mer, nous aurons. Quand sur la plage, il m'arrivait de me retrouver seul avec Catherine, la blonde suédoise aux yeux bleus, je me rendais compte que l'ascète du cycliste que je m'efforçais d'être avait un gros point faible. Ce même point faible qui condamne sans exception tous les coureurs à une baisse de condition physique lorsqu'ils s'y laissent piéger. Le sexe. Et apparemment, tout laissait croire que ce fruit défendu était une tentation qui allait m'être très difficile à ignorer.